Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khua ƀôn sang khăp ƀing dŏ anih ataih ƀôn pơi. Anŭn kơmơi hmâo mơnit mông biă kơ lĕ kơ bruă ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lu tơlơi čruk jơlan. Mơ̆ng pă tơlơi čruk jơlan, mă mơ̆ng tơlơi ta ƀu hmâo tui duah ôh, tui sem ôh. Ta ƀu thâo krăn ôh, kơ tơlơi ta mơ̆ng hlơi ta biă. Yua anŭn mă mơ̆ng ta ƀu thâo krăn lĕ yơh. Ta pơñik dăng tơpul ta pô, ta pơhil kơ amĭ ama ta, pơyeh ơi yă met wa khua mơtuan ta đưm dih. Ta pơnăng lĕ tơgŭ ƀu djơ̆ ôh ta anai djơ̆. Anŭn kơmơi kiăng yăt lĕ biă met wa, kâo khăp pap abih bang ta, anŭn khŏm ta tui hrăm ta hơdip lŏn ala anai. Abih bang ta anăm hmư̆ ôh, tơlơi arăng mčŭt, anăm hmư̆ Đảng Cộng sản ñu mčŭt mtuah. Yua Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo thâo lịch sử ôh. Yua hơget ñu ƀu thâo lịch sử, ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh. Lŏn ala đưm đă ră hlâo Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơ lĕ hlŭn kơ Trung Quốc. Ñu lŏn ala Trung Quốc tih ñu. Ơi yă ñu, amĭ ama ñu Trung Quốc, ñu ƀu djơ̆ lŏn ala hăng ta ôh. Yua anŭn yơh, kơ Huy Đức anai lĕ, tơlơi tlaih čun brơi kơ pơhiăp, yua dah kơ pơhiăp tơlơi Jrai đa hmâo ayŏng adơi đa met wa khua mơtuan đa lĕ, đa Bahnar, đa Kơho, đa Stiêng, đa Bơnông, ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi Jrai. Kơnơ̆ng Đê hăng Jrai đôč ñu thâo hluh kơ tơlơi anai. Anŭn kơmơi hmâo mă tơlơi video, brơi kơ Huy Đức tơlơi yăt lĕ. Mơ̆ng pă kơ biă hmâo FULRO. FULRO anŭn lĕ pơhiăp lĕ prăng yua hơget FULRO. Arăng yap FULRO. Tui pơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu yap FULRO ñu lĕ ƀing sat. Ƀing pơdjai mơnuih, ƀing ƀơ̆ng mơnuih ñu lĕ. Tui anŭn met wa. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua dah tui pơhiăp FULRO lĕ jing FULRO jing tơlơi prăng. Ñu yap mơnuih tơjuă. Mơ̆ng pă kơ biă hmâo FULRO, tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu ngă. Yuan iâu người Kinh anŭn. Người Kinh, Kinh Bắc Kỳ. Tơlơi ñu sắp đặt kơ ta lĕ jing mơnuih soh sat ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi pơhiăp tơlơi mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi video Huy Đức, kơ tơlơi yăt lĕ, hăng tơlơi pơngač đah kơ ană ƀôn sang ta thâo. Yua tơlơi Yuan anai ñu tơlơi phổ thông abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh, ta thâo. Tơlơi Yuan anŭn ta pơñen. Đa lĕ ƀuh ayŏng adơi ta ƀu hmâo tui sem tui lăng ôh, ñik tơpul anai, ƀôdah ñik tơpul adih. Tăp năng lĕ FULRO ƀu djơ̆ ôh. Tăp năng lĕ ta đaŏ djơ̆ thŭn 2001 anai djơ̆. Thâo krŭ, đưm ƀu thâo krŭ ôh. Yua anŭn kơmơi kiăng tlaih čun abih bang met wa. Tơdah ôh hmâo ơi yă ta, hmâo mơ̆ amĭ ama ta. Sa. Dua dơ̆ng, tơdah ôh hmâo amĭ ama, hmâo mơ̆ ta. Yua tui anŭn yơh ayŏng adơi ah, kơmơi kâo khăp pap abih bang ta, brơi ta hrăm pơñen, ta ƀu thâo ta tui sem, tui lăng, tui muh, tui tơña. Ta anăm pơrơngă ruă pran jua ayŏng adơi, amĭ ama, plei pla kơnung djuai ta ôh. Tơlơi krŭ anai ƀu djơ̆ krŭ mă boh sang kâo, ƀu djơ̆ krŭ mă sang pô adih ôh. Tơlơi krŭ ta abih bang thâo khăp, ƀu djơ̆ ta khăp lĕ krŭ lĕ ƀu djơ̆ khăp kơ kah mơnuih Đêga ta ôh. Yuan rŏh ta čô Yuan đôč. Anăm lĕ ôh, Đê ƀu djơ̆ ôh, Bahnar ƀu kiăng ôh, Jrai ƀu klă ôh, ƀu hmâo. Dah Đê ngă khua ăt tơm klôm mơ̆n, ƀôdah Jrai ngă khua ăt tơm klôm mơ̆n. Yua anŭn brơi ta thâo djă kơjăp kơ tơlơi anai. Tơdah kơ lĕ Đê kơ, kơ Đê kơ lŏn čar kơ tơm pă, tỉnh huyện kơ kwar kơ dih. Pơ Gia Lai kơ kwar kơ dih. Yua mơ̆ ih mơ̆ng Dak Lak, ƀu nao mă bruă Dak Lak. Gia Lai, mă Gia Lai nao Dak Lak mơ̆. Plơi tui kâo plơi Rơbai, kâo dŏ plơi Rơbai kâo dih. Anai yơh. Yua mơ̆ kâo nao, nao ngă hma pơ Dak Lak dih. Mơ̆ ôh met wa. Yua anŭn ta abih bang brơi, hlâo ta pơhiăp, ta pơñen hlâo. Apui, rơdêh kơ mơnơ̆ng rah riăp mă sơi đôč kơ hmâo apui mơ̆ kơ thâo đuaĭ, đuaĭ mơ̆t mlam met wa. Tlôn kơ hmâo biển số. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, ta pơhiăp lĕ ta hmâo apui ôh. Ta ƀu thâo pơ tlôn lĕ, ta hơdip rơkah hlơi. Ta mơ̆ pă ta kơ biă. Anŭn kơmơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yăt lĕ, yua dah kơ Huy Đức anai ñu pơblang brơi kơ rĭm phung djuai mơnuih brơi thâo pơhiăp FULRO. Bajaraka, mơ̆ng ƀing ñu. Anai mơi brơi sem lăng video pơtlôn anai, met wa. Là từ tồn tại tới năm 1964 tới năm Mơ̆ng ƀing lông. FULRO tại sao lại hình thành ở trong nước Việt Nam? Để nói tới FULRO. FULRO là một mặt trận đấu tranh của các dân tộc gọi là bị áp bức và họ đặt cái tên là FULRO. Tại sao có FULRO? Em phải hỏi từ Việt. Hỏi từ Việt Cộng là tại sao có FULRO là biết liền. Ok. Yua anŭn lĕ, bơni ƀôn sang ih hmư̆ laih. Tơdah ƀing Việt Cộng yua hiư̆m pă hmâo FULRO. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam áp bức người dân anŭn ñu tơbiă kơ hmâo FULRO. Tui ta pô ră anai ƀuh mơ̆, đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Mi, mơ̆ng pă ñu hmâo đuaĭ. Tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala tŭ juă kiăng mơñi. Anai đuaĭ pơ lĕ. Ƀu kiăng dŏ hăng ñu rơđah, anŭn kiăng dŏ kual hơjăn. Ñu yua kiăng ly khai hăng Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu kiăng dŏ hăng ñu rơđah. Ñu anŭn ñu yap lĕ ta jing FULRO. Lĕ brơi mơ̆ng sem hmư̆ kơ tơlơi, abih bang bruă lĕ, tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Russia tạo dựng, kiăng pơrai hĭ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Mă mơ̆ ñu kiăng pơrai anŭn ta hmâo chế độ kơ ta, kiăng ƀu kiăng hơdip hăng Yuan ôh. Đảng Cộng sản hăng Yuan Bắc Kỳ ôh. Ta kiăng kiăng kual hơjăn ta pô. Ê, sem hmư̆ lăng tơlơi video kơ tơlơi anai. Tổ chức liên minh chính trị quân sự của những dân tộc cao nguyên trung phần. Người Chăm có, người Khmer có, người Bara có, người Rai có, người Ê Đu có, người Chăm có. Là từ tồn tại tới năm 1964 tới năm 1992. Nhưng mà FULRO bây giờ vẫn còn. Bây giờ, sĭt tơ̆ng pih FULRO mĭt wa. Người liên lạc với mình, nói chuyện với mình, một anh đó người Bara, và anh nói ảnh là người FULRO. Từ thời ba ảnh cho tới bây giờ, ảnh đang ở trên cao nguyên. Cho nên nói mà, nói là FULRO không còn là không đúng. Họ vẫn còn âm ỉ hoạt động. Ok, nói cho các bạn biết như vậy. Và thưa quý ông bà và quý anh. Yua anŭn yơh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tui ayŏng adơi plơi pla ta, tui ngă Yuan ñu lĕ FULRO abih laih. Đêga ta pô lĕ FULRO abih. Đưm đă ră hlâo arăng yap FULRO. Ră anai gơ̆t ră anai, ră anai jing mơnuih Đêga. Jing ta lĕ ƀu thâo plih ôh. Kơnơ̆ng abih hĭ kơ ƀing Yuan tơjuă kiaŏ pơdjai. Anŭn ta yap abih laih FULRO. Abih laih Đêga. Ta jing mơnuih ană ƀôn sang hơdip hăng tơlơi lŏn čar tơpơngư ta pô. Samơ̆ ră anai Yuan tơjuă, Yuan tơčăm piêng, Yuan tơkiaŏ pơdjai, FULRO dŏ đôč. FULRO ră anai pă ñu dŏ, ñu dŏ mơ̆ng kŏ sĕ ñăm, ñu dŏ mơ̆ng quán cà phê, ñu dŏ mơ̆ng quán net. Anŭn yơh FULRO, dŏ mơ̆ng thành phố, thị trấn, thành thị. Hơnai FULRO. Lu ană ƀôn sang Đêga ta. Tar ƀar hmâo FULRO, sel pơ Thái hmâo mơ̆n, pơ Mi hmâo mơ̆n. Pă anŭk anai ƀu hmâo FULRO. Yua ta mơnuih FULRO laih, mơnuih Jrai ta tơjuă laih. Anŭn arăng yap kơ sa từ FULRO. Anŭn mĭt wa, mă brơi sem hmư̆ kơ tơlơi yit lĕ anai Huy Đức, tơlơi mơdah brơi ană ƀôn sang Đêga ta hăng tơlơi Yuan. Vào ngày mùng 1 tháng 5 năm 1958, có trí thức của người Thượng, tức là người mà mình nói là người dân tộc đó, tụi Việt Cộng nó gọi dân tộc, hồi xưa mình gọi là người Thượng đó, tức là người vùng cao đó. Đứng đầu là Y Bram Anui, người Ê Đê, đã thành lập Baja Braka. Một tổ chức này á, là chủ là đấu tranh đầu tiên là bất bạo động. Bây giờ, đấu tranh bất bạo động. Bởi Cộng sản Bắc Việt, những người Cộng sản Bắc Việt đã vào sống ở trong này, hoạt động ở trong này và sách đầm họ là chế độ Việt Nam Cộng Hòa, kỳ thị họ, gọi họ là người Thượng, cho nên nó là sách đầm họ, gieo vào trong đầu của họ là người Kinh đó kỳ thị các bạn, người Kinh gọi các bạn là Thượng, còn chúng tôi gọi các bạn là dân tộc. Dân tộc thì tôn trọng tôi, lớn hơn tôi hơn. Nó là như vậy thôi. Rồi đó là được Anŭn ta ƀuh tơlơi pơhiăp brơi ta ih hmư̆ pơyên, djơ̆ hơdlĕ. Tơm tơlơi pơblang, tơlơi tlaih čun, tơlơi Huy Đức anai. Bajaraka gửi một cái lá thư tới tòa đại sứ của Pháp và tòa đại sứ của Hoa Kỳ, Liên Hợp Quốc, tố cáo những hành vi phân biệt chủng tộc của người Việt Nam Cộng Hòa và yêu cầu những người cường quốc can thiệp để người dân tộc, để được người Thượng đó, tức là người dân tộc đó, độc lập trong một cái liên hợp của Pháp hoặc là dưới sự lãnh đạo của Cộng sản Bắc Việt. Coi cái tài liệu được dịch ra của Hoa Kỳ, chúng ta đã hiểu được chuyện gì rồi. Thấy không? Chúng ta đã biết được chuyện gì là cái người dân tộc Thượng họ muốn nói là bây giờ họ muốn tách rời ra khỏi Việt Nam Cộng Hòa. Họ muốn cái Trung Nguyên Tam Phần đó, cái Trung Phần gì đó là được độc lập riêng. Một đó là họ đứng chung với Pháp và hai là họ phải theo Cộng sản Bắc Việt. Họ đứng dưới lá cờ của Cộng sản Bắc Việt. Và họ gửi cái lá thư này cho nó Liên Hợp Quốc. Vậy thì bây giờ Cộng sản Bắc Việt ở từ đâu ra, làm sao người Thượng, làm sao người dân tộc ở miền núi họ biết Cộng sản là ai mà để họ đứng với Cộng sản Bắc Việt? Why? Bạn có hiểu chưa? Bạn hiểu cái điều đó không? Và trong những tổ chức của họ là tháng 8 và tháng 9 năm 1958, từ 58 đó, Bajaraka đã tổ chức nhiều cái cuộc biểu tình tại Kon Tum, Pleiku hoặc là Ban Mê Thuột, đơn vị bất thành. Thì có một số đông đồng bào người Thượng theo phía quốc gia phản đối, họ cho rằng không có sự kỳ thị. Nhưng mà bên phía người dân tộc, người mà theo Cộng sản đó, người theo Cộng sản Bắc Việt, bị Cộng sản xúi giục đó, thời đó Phạm Hùng, Phạm Đồ, đồ này nọ, nó hoạt động ở Đức Linh, Tấn Ninh, Nó hoạt động ở trên Pleiku, Kon Tum, ở trên những cái vùng cao nguyên Trung Phần đó. Nó mới xúi những cái người đó mới thành lập ở trong đó có năm tổ chức. Và anh chị em nên nghe năm cái tổ chức này nè, nghe thử cái tên nó như thế nào nha. Tổ chức thứ nhất là Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên. Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên. Do cái người lãnh đạo đó là Ibrahim Anui. Cái người này là chỉ huy đầu tiên. Đây, Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên. Cái tổ chức thứ hai đó là Mặt trận Giải phóng Champa. Giải phóng Champa. Ok, là do Lek Kosum, Lek Kosum người gốc Chăm, người gốc Chiêm Thành đó, lãnh đạo hoạt động tại Ninh Thuận. Tổ chức thứ ba là Mặt trận Giải phóng Campuchia Krom. Bây giờ Krom, lâu. Krom nên Mặt trận Giải phóng Campuchia Krom. Đấy. Là cái người lãnh đạo đó là người Khmer. Người Khmer tên là Châu Dara. Châu Dara là người lãnh đạo. Tổ chức thứ tư là Mặt trận Giải phóng Campuchia Bắc. Campuchia Bắc. Giải phóng Campuchia Bắc là người Khmer Thượng, hoạt động chủ yếu tại vùng Hạ Lào và Cao Nguyên. Và tổ chức thứ năm là Phong trào Cách mạng Bajaraka. Thưa quý bà và quý anh chị em, tôi người gửi cho tôi cái email đó, bạn hỏi tại sao có FULRO. Bây giờ tôi đọc năm cái tổ chức của FULRO. Ok. Bơni ƀôn sang khăp ƀing ih hmư̆ laih, sơkơi Huy Đức, Huy Đức anai tơlơi yơh lĕ anai ñu tơdah ta pơñen klă, thâo ƀuh, ta ƀuh anai ñu ƀuh hmâo ta hluh, ta hmâo pơkah gŏp ôh, tơlơi krŭ ră anai ta khŏm răng, Yuan sosel pơčut kơ ta. Ta FULRO lĕ ai. Hlơi FULRO. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă ta kơ biă, hmâo pơčut tơpul anai tơpul adih. Anŭn yơh ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Đảng Cộng Hòa hlâo adih, ăt abih bang bruă tuan ta kiăng ngă kơ ta sui đuč. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi hơdră anai yua ƀơi, yua dah abih bang ayŏng adơi plơi pla ta hmâo mơit hră. Mĕt wa ơi yă đưm đă hmâo mơit hră kiăng tŭ tách jăn. Anŭn rơnŭk hlâo adih ñu yap hmâo Bajaraka, Bajaraka lŏn mĕ djuai anai. Ih hmư̆ laih tơkơi tơlơi lĕ anai. Anŭn mông anai hlŏm čih mông mĕt wa ah, bơni abih bang mĕt wa khŏm tơmŭn.